Oh, silau lampu. Silau. Ndak biasolah. Cari posisi. Ma tagak. Baru ma tagak nah. Ndak ado celok lalu rumah laki kato takalok uya deh. Sakik iko. Nah, buek rakik, buek kipang wak lai. Mamak. Kipang wak lai. Rafael Prawinata. Makasih. Ini di Padang Panjang, Sumatera Barat. Ranah Minang, Bos. Pembuatan kipang kacang Adisti. Bisa COD, eh, COD. Bisa dikirim ke luar kota juga nih. Terima kasih yang udah like. Apa? Ini proses pembungkus. Ya, bisa pesan di Shopee, Stan. Saya ada yang pesan di Shopee. Nah. Ini bahan utamanya dari kacang, gulo saka, gula merah. Tagak, tagak, tagak. Salam adek, cek, salam adek, cek. Ayolah, ayolah. Nendak, nendak. Hei, bawa je kecil. Cium dedek dulu, cium dedek dulu. Cium, Pak. Eh, galak lah kau dah. Cuba, cuba, dek, cek. Cuba. Cuba. Ya, dek, cek. Oh, nan rato nak jangan buat lah. Mainanku, mainanku. Dah, dah, pandai maradiak tu dah. Anak ni liar tu, ayah tu punya. Kasih. Nak main tu abang jadi di rumah. Lah bara apo, lah bara kagok marandang di ko? Oh, duo randang tang. Duo. Lah, ya, Teh. Biasa. Ndak ado lamak. Selamat datang di industri rumah tangga Tipang Kacang Adisti, Koto Tuo, Panyalaian. Lah pulang alai. Lah? Sanak pulang alai. Pulang alai. Lah pulang alai. Sip ni kakak. Sip ni. Alah, pulang alai. Dadah mama lu. Dadah. Lah. Dadah. Lah, pulang alai. Dadah, Dek. Dadah. Iko ya, iko ya, ada ya. Badannya. Nah, dadah. Dah, Ning. Dah. Yo. Ipan nak pulang, ya kan? Ipan tinggal dah. Gua banyak malah ya, sini tu ya. Yo. Ha. Kalau dilapen, lari ka labuah. Iya, iya. Bodoh, bodoh ya, Bang. Bodoh. Ya, terima kasih yang sudah like. Baru satu like-nya. Awak nak beda tutup kamera tu dah. Dede. Au, au. Ikan tu. Oh, bakabek lah ikan, au, au. Banyak urang masak, au, mapo, Mak. Pandai. Jadi, caliak, caliaknyo urang banyak. Jaleh urang Minang ko sapiliak-sapiliak lagi alek. Dapat. Cubo abang, Kak. Ya, Dek, Dek. Indak ado nan biaso. Itu iko salai bali. Oh, mentol tu, Mak? Iya. Ada, ada. Oh, santiang lah dia, ah. Ah, ado kawan, ah. Ko namonyo proses mabuih saka gulo merah. Mungkin ya. Mungkin ya. Ini kecil dulu kentangnya. Iya. Ngamek sia. Beko dicari wak di urang ko dia dah. Ado dipasannyo di urang di Shopee, beko dijua. Dia jual wak lai. Indak, anunyo, kipangnyo dijua. Beko urang lah dipasan, konyo lah dibali di urang lah. Ah, urangnyo ndak buliah dipasan doh yo sanak, yang ka dipasan kipangnyo sajo. Bara nomor HP awak lah? 0823 5027 4143, yang nio pasan kipang Adisti, Koto Tuo, Panyalaian. Tapi alun bisa COD lai doh. Bayia lu. Weh, takana. Ha, ye, caliak lah tangan amak tu, kancang lah. Ha. Urang gaek nek makan lensa lo boleh ko. datang yang baru gabung. Jadi si Rizky bawa apo karton datang? Kuali dia masuk, eh. Nampak ya tak? Ah, kau main lah. Hah? Main lah. Si Kaila, Mak. Sekolah, eh? Ndak, Kaila. Si Adis sekolah, ya? Eh, si Adis sekolah. Wah, pado urang biak-biak tu punyo urang. Ya, ini kalau nak ini, saya jauh lah. Apo tu? Apo sakik? Kali tu salah, Adis sekolah. Dia dah biaknyo, saya nak punyo urang, buat badi. Tangan nak kan? Saya nak baik. Ayo, Kak. Ci, kencang lah, Teh. Aku mau sudah. Nah. Jadi sekolah aja, nya? Ndak, kan? Jadi, iyo. Sekolah, nya? Sekolah nak buah ni, kita tidak ada sekolah, ni, sekolah urang, misalnya. Iyo, ndak, kok di liburan, di liburan, di sini. Oh, dia sekolah, boleh tak? Oh, mana? Iyo, tanyo-tanyo sekolah, dia siapa kanyo? Iyo. Oh, sekolah urang. Kalau sekolah urang, sekolah, sekolah. Urang pawai, Mak. Amak. Limo urang pawai siko. Padang Panjang. Oh, ndak pawai nak cekah siko, nak dah. Alah. Punya patah. Dulu pawai baru upacara. Dia nak dempet. Nanti, nanti, Bang, ah. Ndak ado ni mintak dia tu. Nanti yang maksudnya tu. Sekolah urang, iyo. adiak ya. Nah, kiko tibo kak surang lai buruak sarantiak. Sia, si Resi. Perumahan sia. Kamu namo Silvester. Kalau Rani, namo apa? Ayo. Kalau Jakarta, Ica namonyo lah itu. Pandai lah samalam. Oh, ayo namo banyak namo tu ya. Oh, kalau ya, Aca-aca namo lai. 25, Mak. Bara? 25. 25. Hah? 25. Murah yo lampu eteknyo. Tak pakai magic kan, Mak lah. Yo, gas. Sananyo nak butuh je tu, boy. Dia 3 hari. Bekas. Bekas. Makasih. Gas je 3 hari ni, Mak. Gas. Ya. Tapi kadang yang tu, 52 sabulan. Awak 50 tu hari. Iyo, banyak. Ado urang komen, "Eh, ganteng abang yang bang tu, bisa minta nomor itu." Alah, tu tadi lah minta nomor lah, wak, ya. Lah, bini abang tu, saya. Inyo mancari untuak anaknyo, kan, mambuekan galeh untuak anaknyo. Tadi tingga duo lah, dek kawan. Tambah duo tu. Tingga lah. Betah urang mancari. Makonyo nyo ado lah. Urang lah, makonyo sampai 8 baleh, 10. Agak lah. Mudik-mudik tu, kalau sadia lamo-lamo. Naiknyo bara tu, Mak? Duo. Duo baru. Tambah. Lai ado paketnyo, Bang? Kalek. Ndak. Dia agiah like ya. Payah lah ya. Payah, ndak bisa dibuka. Dari mana candi, Mak? Kan candinyo dulu dah. Masuk planet, baru. Habis batukar, cak-cak piring awak. Wah, wah. Selamat ya. Hah? Selamat. Hah? tadi dah. Suara sepeda dah tak. Tarekam jadi bos itu. Dia cak P-nya tu. Kayak itu lah. Dia kan dia potong lo, bagi apa ni, bagi paket ni. Oh, tu, Mak. Itu habis bali paket, besok akhir bulan besok bali paket. Kurang sajo Agus, mana aku ni merah-merah tu lah. baco ko. Tangan kapuang. Tangan kapuang. Oh? Hah? Biak dia kah? Kopi. Satu mati alai. Alah, alah, di. Masuk alai. Ini karajo gini ko? Iyo. Apo wae baru lo? Babam, tu babam, cek. Tu babam, cek. Caci. Tu. Oh. Tu. Tu. Oh. Oh. Tu. Tarimo kasih banyak yang alah nonton. Alah jam 11, alah tidur yo. Tarimo kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.